Yeah, people. Since No, it's a people. I know I'm a little. Olapa, another Olapa. I know I'm but now. Yes. I will. Yes, Mitan. What do you mean? Yes, yeah, fine. I found yeah, fine. I put that. Mitali, na. Mitali, umshita ndimza azizofana. No, baby, kanjalo so sibenjalo ayifani. Kalau mitali sikhatha ngoku, ne? Sengingachati ngoku. Yes. Sengingachati ngoku. Wena. I can do whatever I want. You No. can do Johnny, baby. I said I trust Johnny. Mitali, kalau cowok wena ngumuntu. No, I'm going Dis-moi ça pour votre relationship. So? Yes. So if okay, so if was a boy, so when this was Tanila and yes, bengu. I call it but okay, but make it make sense in me, yabo. When you are hamba, I'm gonna be moms. Ndiyahamba anana manithi kubuye ngomso yephi ngocinga understandekayo ayikho bebe understandekayo ayikho okay masithi mina ndiyahamba ndiyakose nethemba ne kubuye ngomso wena uthi uya ku Anita kubuye ngomso yephi hayibo even ndiyafuna bebe ngihamba if nga mhlawumbe mina no Anita singaplanning something ba sleep over intani ndiyakuva ewe akho ngxaki baby wayihleka kanje baby why uzamsuboka ungaboni because okay sibhukhe ihotel mhlawumbe siyazi bana sibhukhe ihotel ngaselwandle for mhlawumbe ibirthday yami birthday yakhe siyabhukha siyaseva ngonyaka wonke siyaza next year ngemini ethile siyama siya okay let's say mitane sichatile uzoyenza noma sikhona andizokwazi uyibani ndiyo sleep over noLando no-Anita ushatile unomzi akalala kumnyumzi ayikho le nto ithethayo bra ayikho I hope uyajoka okay no it's fine no ndizamkuva bana umuntu unomzi akwazi la kumnyumzi na uyakwazi nawe ne ndindoda okay mina mathile ngami ke thina singamajita indoda lali komnyumzi xa itshatile ayilali komnyumzi yes ayilali kwenye indawo intombazana and akufani kunakudala izinto ngoku zitshintshile if ever mina no-Anita we're planning to do is i-night night party mina naye let's say noyamehlo ukhona apha endlini wena nabantwana sikhona because nami ndingumntu I have to bana ndibe free ningasoloko endigadene nabantwana uzohlala nabantwana mini loyi no sikhona uzokwenzeka loo nto one day mna no-Anita umzekelo ngoba sithenga ipijama I can even show you churches zethu besiplanile uba sizokwenza into sizobhukha qha ke because imali asinayo besiplanile vele uba sizobhukha qha besingayaqala noseva Landlord nje. Uzahamba nabantwana. Ndibuya ngomso mina. Ubuyinxibe iring ngomso. Ayizama ninxibile manje anizayikhulula ayizophuma esandleni sami. Hayi ngicela uyangasine kwangoku but like right now loo nto. Ngikuchaza uphumele endiyiboma ndiyifila zami ngaloo nto. Baby, silanduke into umzekelo asithi sibhukhe for one night mhlawumbe 2 nights 1 night whatever mhlawumbe siyaplan ukubana okay ngenight ethile sihamba siya e-restaurant sibuye sihlalele nangenight ezayo but it's only one night esingayibhukha night ethile siyahamba okay siyazilungisa ehoteli then sihambe ngoku siye e-restaurant baya kwethe restaurant sibuyela ehoteli yethu room yethu
siyafika phayana sizimamelela umculo siyazijayivela sinxibe But I think kupinki nje. I think kungafuneka siyibuze kubantu abasangatshata ngoku ne not kubadala kabadala Not abantu abadala like Yes. youth. esangatshata ngoku ubana umuntu otshatileyo akwazi bangalala endlini yakhe. No, suyibeka kanjalo sikhona ukuthi umuntu otshatileyo engakwazi yithi ayiyakwazi bana umfazi wakho unechomi yakhe kudala akayimithanga ngokusenetshadile from college okanye ichomi yakhe. So baplan ukubana bazoba ne-night bazo I think mna ne into enonikhupha mina like nisendiyama out ne kuba nisenini like niya kwi-vacation. yilana ndiyitshoyo kaloku i-vacation leyo sikhona. Nothi nithi niyibhukhe ibana nizoya kwi-restaurant out, I mean kwi-hotel out nibuye ngomso okanye wathini sikhona i-vacation lo noba siya ngakoPitoli noba siya around Cape Town ibe i-vacation yami naye lento bendizawuyithetha i-vacation leyo. Uzokubuza bana ichomi yakho ayinokwazi bana imfazi wakho abe enechomi akanokwazi bana aye kwi-vacation. nako uzazi ukuthi vacation nxa i-vacation akanokwazi ukubana ahambe ichomi abuye yakhe. ngomso. Suyibeka kanjalo sikhona Yabona sibeka no wena ngiyakufuna bathi abantu why ezobuya ngomso cacisa ubana why ezobuya ngomso icacise suba ngathi uyokwenza izinto ngaphandle cacisa uba why ezobuya ngomso. so indoda yakhe ngavuma ndihambe mna ndibuye ngengomso Ewe ndihambe ndimatshideni ndibuye ngomso. if ever sikhona like awuhambi nje mhlawumbe but if ever mhlawumbe koba khona into mhlawumbe let's say koba khona into kulo Sinethemba ungahamba ubuye ngomso into occasional umzekelo nama nosuke ndihambe ndiye kulo Anita ndiyolala kulo Anita okanye ndiyolala apha rent akhona Anita kanye Anita yolala apha rent akhona no. But if into esiyiplanileyo bendisisho kuwe sikhona uba besiyiplanile kakade so ibizwa because besithenge nepijama besiziplanile qha imali ibingekho besingena funds enough siqona it's fine maseke restaurant because sikhona I know kaloku because ndinabantwana andingazibeleka but kaloku kuba ndicinge as umjita but ungumjita you don't have a right. Imagine Mithali, imagine ndiseyebo ndiyahamba ndinishiye endlini nodwa yebo ndiyahamba mna ndiya kwiveki ndiya kwinto zonke ezo zinto